Nelimen Sami Manin Rongpharpi, neli chepate bangphi, thai 11, neli kaike klemver asai lake, lun karju lapen kitun kedang, lapen neli kai along kacheplang kangtung lake inut lo than bangphi, chorolo kardom. Iru bujalan bangdo, pirthe tu kangdo bako, kaibi punang plangdo. Aphrangsi Habe Denja pathu aklam along ingdeng 32 Kahavar Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon pon along raje kachepate kebi pon along nangkachetongdun krungsai bangphu bangphi lapen kethe keding man peng kedo bangphu bangphi, phusar phisar, kethe keding do-an aphan ta nelihin pen ning kangsam akardom pajir-iklo, kardom. Nelimen Sami Monica Beypi, neli lakha aphai 12, neli hem Hamren Nongkrong Ingti arong, neli apor mesen ahut keklem ninghang lake hirjir kasonse lapen abarim kekan kelun neli ninghang, lapen neli kai along kemang kangtung lake inut nongnam chethang klong hir bangphi si neli kacheman kangtung. Jutang henlo khei araje, lammet henlo khei achethe, kachingrum henlo khei ale pu athepi hum ponsi neli kachepatini angdeng lapu-ansi ington-ikkoklo, kardom. Kardom. Aphrangsi pini ingdeng 32 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje Habe Denja aklam along nangchetongdun akethe keding lapen kadokave aphan ta nelihin pen ning kangsam akardom nangpajir-iklo, kardom. Nelimen ke Sami Rengjali Ningtipi. Neli rong ke Hamren Habe. Neli contestant number 13. Neli kemang mate ning kehang lake kelun kekan lapen lun kacharli, kardom. Nanglo simi jengre kyo, nanglo longmi jengre kyo, mi jeng parjan jangre su, long jeng parjan pa-osu, mi jeng panapura do. Karlu ponglo ning nanglo, sok pamamai nanglo, punso chok abang mado, punso didabing. Aphrangsi dak nangkachetongdun kethe keding man peng kedo mate krungsai kangsai bangphi bangphu lapen ladak nangchetongdun atum an aphan sitame neli ning kangsam pen kardom pajirlo, kardom. Nelimen lake Sami Jengmerla Ronghangpi, neli hem mate neli rong lake Boalangso. Lapen neli ning kehang mate neli keklem ponver asai lake kethak kephi rahi amar kasonse henlo. Lapen neli kai along kemang pon kangtung lake inut advocate. Lapen neli contestant number 14. Chalo. Hoi ju, anju nirjeng mususu, budi long nirjeng parbo, nangtum nirjeng mususu, nangtum konatsi do ko. Adun nirjeng mususu, long bichi du jeng parbo, tunso. Kardom, ladak 32 angdeng along havar riso, havar riso nimso rong aje along nangkachetongdun manpeng phisar phusar, korte ingjir do-an arat atum aphanta ning kangsam kardom pajirlo, kardom. Neli men lake Sami Mirmili Kramsapi, lapen neli rong ke Hamren Rongchingdon. Neli apor mesen ahut keklem asai lake kekan kelun lapen kedro. Neli nikai along kemang asai lake air hostess lapen modeling ahin si ning hangpon. Chorolo. Choklo te choklo sopam amai si nanglo. Sopam amai nangdunpo, nangdun mirjeng musoso, pinkhat long bichi dupo, sodar phan le ire cho, chijan diri agaso. Kardom Habe Dengja pathu aklam. Neli men Mirlon Timungpi lapen neli rong Hamren Ambinong. Neli ning hang sai akam lake kekan lapen kelun. Neli kai along akemang na lake air hostess, cabin crew. Chorolo. Impi diri agaso, mirjeng chomi hera do. Ladak sukar diya so, lotu na methan kangkum, mirjeng ronji pajuko, rongji dung yir kangkum, lotu na methan kangkum. Kardom, aphrangsi pining aningkan 32 Havar Karbi Riso Nimso Arong Aje along nangkachetongdun kethe keding sarpi sarpo akli nangphar abangphu abangphi tin aphan anta neli ahin pen suri suri akardom nangpajir-iklo. Kardom. Neli men Sami Phudeng Timungpi, neli contestant number 17, neli hikha ahem amen Waisong College Hamren, neli kaike keklem ver asai, ketun kedang mate mesen apor ahut lun karju. Neli kemang ason mate kepleng vek nangji pu asai, inut mesen lamarjan abangpi. Chorolo. Tinungkan arong do, tukang mirjeng musoso, pirthe long de ingkang do, Karbi lun nangtum dopo, long bichi lu neng sarpo, lutu na guru manpo, tukang mirjeng musoso, mirjeng bang sing ring thot chilo. Nepi alam ne chinghon chenam. Lammet henlo, lammet henlo khei achethe. Jutang henlo khei araje lapen kachingrum henlo khei ale. Kadokave ladak ingdeng 32 Karbi Riso Nimso Rong Aje along nangkachetongdun abangphu bangpi lapen krungsaipi, krungsaipo aphan sitame ahin ahin pen kevang amuk aterang atum aphan an sitame neli jutang kachinghon akardom pajir-iklo, kardom. Neli men Sami Mir-et Ronghangpi lapen neli rong lake Tirgim lapen neli charli bom adim lake Hamren Govt Higher Secondary lapen neli kaike ning kehang akam lake ketun kedang lapen kephir kethak lapen neli kemang akam lake cabin crew. Chorolo. Pini Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje along nangchetongdun krungsai abangphu bangphi, phusar phisar, kethe kiding aklim angphar do-an aphan ta neli ahin pen ning kangsam akardom pajirlo, kardom. Neli men Sami Jurlin Teronpi, neli rong lake Harong Jue Pator Arong, neli contestant number 19. Neli kaike klemver asai lake hem asai lapen bir karche. Neli kai along kemang pon kangtung lake inut thekser abangpi model si cheman kangtung. Chorolo. Langdo pirthe jukang buaku Karbi pu nangplangdo. Achingting jadon pharo nangplang teron rongsopo nangplang amusi lokpo. Pirthe jukang buaku Karbi nim rokom keju Dampung atheng sapa. Aphrangsi 32 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje along nangkachetongdun phusar phisar kethe kiding manpeng kedo atum do-an sita Havar Karbi Riso Nimso along nangkachetongdun neli pen akardom pajir-iklo. Neli men Sami Monju Kramsapi, neli rong Hamren Nongkrong Ingti arong. Neli kemang asai lake inut mesen lothan bangpi lapen Karbi kanbarim. Chorolo. Dampung apaklo papo, papo kadeng ong mechu. Lotun kavedet ako, judet songsar puritu, Karbi kave lun tomo, Karbi tangrai kajinso. Puma. Aphrangsi neliphan kapachini apor kimi kepi apot chorolo. Pini ingdeng 32 Havar Riso Nimso Rong Aje katalon along kadokave arat atum aphan sitame arni kangsam keme akardom pajirlo, kardom. Neli chepate bangpi lakha 21, neli men Sami Serdihun Teronpi, neli rong Umtili Hamren. Kaike neli ning kehang asai lake kelun kekan, lun karju lapen kephir kethak. Neli kai along akemang lake inut mesen lothan bangpi. Chorolo. Rangsi nasarpo toinon nirjeng mususu, Karbi kave lun tomo, Karbi anon lun temo. Ingkha Rangsi nasarpo nangtum sing nirjeng ritu pen long nirjeng ritu nangtum mindat. Kardom. Aphrangsi pini ingdeng 32 Havar Karbi Riso Nimso, Havar Karbi Riso Nimso. Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje along nangkachetongdun korte ingjir do-an aphan sitame lapen manpeng kedo abangpi abangphu kethe kiding do-an aphan sitame neli pen jutang tong kardom pajir-iklo, kardom. Neli men lake Sami Priya Rongpipi. Lapen neli rong ke Hamren Khura rong. Lapen neli ning kehang ke kelun kekan lapen kejui kelang. Choro-ik. Lo nangpu, nanglo sing nirjeng ritu, nanglo long nirjeng ritu, nirjeng parjan jang risu, longjeng parjan pa-osu, nirjeng panapu. Kardom, pini Karbi Havar Riso Nimso 32 angdeng kepleng along nangkachetongdun phusar phisar kethe kiding lapen jirpi jirpo atum aphan an sitame arni kangsam lapen ning kangsam akardom pajir-iklo, kardom. Neli men lake Sami Changsik Ingti Katharpi lapen nening kehang akam lake kekan kelun lapen fashion designing lapen neli contestant number 23 lapen ekai along kemang lake nut kemesen se kelang abangpi lapen modeling ahin athusi kemang. Chorolo. Karlu ponglo ning nangdo, sok pamamai nanggulo, punso chok abang mado, punso dida bing noi tu. Nangju ni deng punso su. Aphrangsi pini ladak Hamren Zonal Karbi Youth Festival along nangkachetongdun atum aphan anta ning kangsam akardom pajir-iklo. Kardom. Nelimen Sami Roslin Teronpi, neli rong lake Hamren Harlong Juve. Neli ning kehang asai lake Peri Kasonse abangpi. Lapen ekai along kemang asai lake inut kemesen air hostess abangpi. Chorolo. Budi long mi theng karpo, nangtum mi jeng musoso, nangtum konatsi lo po. Nangtum mi jeng musoso, long bithi du theng karpo, punso choklo te choklo, sok pamamai si. Jutang henlo, khei achethe. I'm sorry. Jutang henlo khei araje. Lammet henlo khei achethe. Kachingrum henlo khei ale. Kardom kadokave aphanta. Nelimen Sami Regina Terangpi. Lapen neli contestant number 25, lapen neli ning hang akam lake lo kaporhe lapen kekan ta neli ning hang. Neli kai along kemang pon lake inut mesen lothan bangpi. Chorolo. Nangdo, sok pamamai nangdunpo, nangdun mi deng musoso, pinkhat long bithi dupo, sodar phan deri recho, chijan jiri ataso, limpi jiri ataso, mi deng chonghi herado. Ladak sukar kiaso, lutu name phan kangtung, irjeng ronji pajutpo, tongchindung virjir kangtung, lutu name pet nangtung. Ansi lundang arong tu, jutang mirjeng musoso, mo pirthe long le inangpo, Karbi lunang kundupo, long biji lupeng sarpo, lutu nakumanpo, jutang mirjeng musoso, mirjeng bang sing ring thot chilo.